อาทินจนหนึ่งเนซาปอมเมียนต่างอ้อจีตีรอบอ่านเนียประกฤษเนียขยมโซมอัญญาเวอปัจจุบันพิบจูนอัมปีสถานกาในกาเฉลี่ยเปลี่ยนระบอบโยธาไทยหมกเลือได้นัทเทปไตระบอบกัมพูชีในขนมภูมิศาสตร์ยุทธภูมิตีบุญหนึ่งตีปรำได้เกิดมาดาวไงตีมาเพย์มวยขายธนูชนำปีปอนมาเพย์ปรำนี้คือจีไงตีดับปรำหายได้โยธาไทยในแต่บรรทอรุมโลบบุมเปลี่ยนเลือบัตรฉุกบันนังสิกได้ทลายการรวมได้พิกิจพร้อมเปลี่ยนสันแต่เพียบได้เพียกีแตงปีบานเจ้าหัตเลขารุ่ยหายการปิดไงตีมาเพย์ปรำมวยแค่ตลาชนำปีปอนมาเพย์ปรำติมวยในขยมโซมจุดเรียบจูนำปีสถานการณ์จูมกในขนมสมรภูมิตื้อยุทธภูมิเพียตีบ้วนในขนมภูมิศาสตร์แคดอุดรเมนเจย์ได้เพียกีไทยในแต่บรรทอบัญประหาดับใบขนมโกได้เฉลี่ยเปลี่ยนบอกเลยได้นัทปไตยระบอบกัมพูชีกระจับตั้งปีเวลียมเอาดับปรำปีหนึ่งโซนเนตีหลังเงยไงตีมาเพย์แคดธนูชนำปีปอนมาเพย์ปรำรอฮอดดอลเวลียมองปรำใบหนังโซนเนตีปรักไงตีมาเพย์มวยไข่ธนูชนำปีปอนมาเพย์ปรำเนื้อไงตีมาเพย์ไข่ธนูชนำปีปอนมาเพย์ปรำเวลียมองดับปรำปีหนัง30เนตีโยเทไทยบานบังกับเพลิงทมนังกับเพลิงความตรบันโจขนงภูมิศาสตร์ทมอโดนเนื้อเวลียมองมาเพย์โจมาดอไงตีมาเพย์มวยไข่ธนูชนำปีปอนมาเพย์ปรำในเวลียมองดับปีหนึ่งปรำเนตีรำลองอัตริดโยเทียไทยบานบรรทบบังพลาวกับเพลิงตะบาลจุ่มนวนใบกรอบโจขนงภูมิศาสตร์ปราสาทตะบอนถมในเวลียมองปรำมวยนั่งดับปรำเนตีโยเทียไทยบานจับดามบังพลาวกับเพลิงถมรถกรอบบังบกโจขนงภูมิศาสตร์หมอโดนนั่งปราสาทตะมอนบรรทายในเวลียมองปรำมวยนังมาเพย์ปรำเนตีโยเทียไทยบานบังพลาวกับเพลิงทมกับเพลิงกอมเตอโจขนงภูมิศาสตร์ปราสาทตะมอนบรรทายติดจมโพสถานการณ์ในขนมภูมิศาสตร์ดอกไม้เซนเตียในเมียนสเพียบสงับสงัดป้นแต่กองกำลังระบายงในบรรทอตามด้านดาวยกจับตกดักปูบอมพอดนังปรองประหยัดปูบอมพอดตีปีสถานการณ์จัวมกในขนมสมรภูมิตื้อยุทธภูมิเพียตีปรำในขนมภูมิศาสตร์แคดบันเตียมินเจยเพียกีไถในแต่บรรทอบัญประหาขนมโกลดาวรวมโลบบอมเปียนหนังเฉลี่ยเปียนโจขนมบนเพียตักใดระบอบกัมพูชีกระจับตังปีเวลียมองดับปีรวมล่องอัตริดโจดอลรอฮดดอลเวลียมองปรำใบหนังโซนเนตีปรักไงตีมาเพย์มวยไข่ธนูชนำปีปอนมาเพย์ปรำเนื้อเวลียมองปรำหนัง50เนตีเตียบพลือโยเทียไทยบานบัญพลาวโจขนงภูมิศาสตร์บังตระกูลในเวลียมองปรำมวยนังปรำบุญเนตีโยเทียไทยบานปราประโดรนเซิร์ฟกาหอรุมโลบโจได้นัทเทปไตระบอบกัมพูชีขนงภูมิศาสตร์ประจันในเวลียมองปรำปีนังปรำบุญเนตีโยเทียไทยบานบัญพลาวโจขนงภูมิศาสตร์ประจันจมพูสถานการณ์ในขนมภูมิศาสตร์เซนติดในเมียนสเพียบสงับสงัดกองกำลังระบายงในบรรทอตามด้านเรายกจับตกดักหนังปรองประหยัดปูบอมพอดเนื้อขยมทรงทเวกาจุ่มเรียบจูนซาเจทำไมถ่าโกได้ในกาเวียกาเปียคลุ้นระบกัมพูชีคือดาวแต่เลิกโกได้โยเทียไทยปนอกมันสำได้เลิกโกได้สีเวอร์หรือตีกันไลสีเวอร์นามวยลอยตัวเดวินเพียกีไทยได้เวอร์สกรรมเพียบเวียประหาแต่เลือตีตังโปรเจจนซีเวลระบกัมพูชีหนึ่งเทธารชนาปอนซีเวลกัมพูชีหนึ่งบานเวอร์เอาโปรเจจนซีเวลสโลตรังระบกัมพูชีบานบัดบังชีวิตการล้างระหดดับประบุญเนี่ยน้องหนูเมียนตีรัวมวยเนี่ยผ่องได้หนึ่งเมียนเนี่ยระบัว70ประบุญเนี่ยนี่เกี่ยตัวเล็กกระตรมไงตีมาเพยไข่ธนูนำปีปอนมาเพย์ปรำเวลียมองปรำมวยหรือไงมาดองให้มาดองติดกองตัวไทยแต่งแต่ยกเลยหนังปลาปลากรบอุบายก่อดำใบและกำบังตุงเวอร์เลียนเปี้ยนระบบคล้วนหมกเลือทับไตหนังโบราณเพียบตักใดระบบกัมพูชีโดยบ่มเปี้ยนยางกับเราแต่เลือฉบับอันตรจิตตุงเวอร์เลียนเปี้ยนระบบกองตัวไทยหมกเลือกัมพูชี
ដ៏ខុសខើរួមទាំងការប្រើប្រាស់អាវុធយុទ្ធឧបករណ៍ធុនធ្ងន់និងមានកម្រិតបំផ្លាញខ្ពស់ដូចជាយន្តហោះចម្បាំង F-16 នាវាចម្បាំងកំភ្លើងធំគ្រប់ប្រភេទគ្រាប់បែកចង្កោមផ្សែងពុលដ្រូនគ្រប់ប្រភេទនិងអាវុធធុនធ្ងន់ជាច្រើនទៀតមកវាយប្រហារលើកម្ពុជាជាពិសេសលើជនស៊ីវិលនិងបេតិកភណ្ឌជាសម្បត្តិរបស់មនុស្សជាតិបានបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់កន្លែងថាថៃគឺជារដ្ឋដែលបំពានច្បាប់អន្តរជាតិជារដ្ឋដែលបំផ្លាញសន្តិភាពនិងសន្តិសុខមិនត្រឹមតែរវាងជាមួយកម្ពុជាប៉ុណ្ណោះទេប៉ុន្តែតំបន់ទាំងមូលដើម្បីបំរើមហិច្ឆតាឈ្លានពានមិនចេះឆ្អែតឆ្អន់របស់ខ្លួនមកលើប្រទេសដែលតូចជាងនិងខ្សោយជាងខ្លួនប៉ុណ្ណោះយើងអំពាវនាវឲ្យកងទ័ពថៃបញ្ឈប់ជាបន្ទាន់នៅទង្វើភូតភរកុហកបោកប្រាស់បំភ្លៃការពិតមិនចេះចប់មិនចេះហើយងាកមករកមាគ៌ាសន្តិភាពឡើងវិញតាមរយៈការបញ្ឈប់ទង្វើឈ្លានពានរបស់ខ្លួនគោរពបទឈប់បាញ់ដែលខ្លួនបានបំពេញនិងអនុវត្តឡើងវិញនៅសេចក្តីថ្លែងការណ៍រួមស្តីពីកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពរវាងកម្ពុជានិងថៃកងទ័ពថៃត្រូវតែបង្ហាញពីភាពស្មោះត្រង់របស់ខ្លួនប្រកបដោយតម្លាភាពនិងសុឆន្ទៈដែលស្ដែងចេញតាមរយៈទង្វើដែលមានទំនួលខុសត្រូវខ្ពស់និងគោរពច្បាប់អន្តរជាតិឲ្យបានម៉ឺងម៉ាត់មិនមែនត្រឹមតែវោហារស័ព្ទនិងការភូតភរកុហកនោះទេក្នុងន័យនេះកម្ពុជាអំពាវនាវឲ្យសហគមន៍អន្តរជាតិថ្កោលទោសយ៉ាងម៉ឺងម៉ាត់ចំពោះការរំលោភបំពានសេចក្តីថ្លែងការណ៍រួមស្តីពីកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពរវាងកម្ពុជានិងថៃនិងសកម្មភាពឧក្រិដ្ឋកម្មសង្គ្រាមខុសច្បាប់ម្ដងហើយម្ដងទៀតរបស់ភាគីថៃដោយទាមទារឲ្យថៃទទួលខុសត្រូវទាំងស្រុងចំពោះការរំលោភបំពានដ៏កម្រោលរបស់ខ្លួនកម្ពុជាអំពាវនាវឲ្យថៃបញ្ឈប់រាល់អារិភាពជាបន្ទាន់ដោយដកកម្លាំងចេញពីដែនអធិបតេយ្យរបស់កម្ពុជានិងជៀសវាងសកម្មភាពឈ្លានពានដល់សន្តិភាពនិងស្ថិរភាពក្នុងតំបន់សូមគូបញ្ជាក់ផងដែរថាគិតមកដល់ម៉ោងនេះវីរៈកងទ័ពវីរៈនគរបាលកម្ពុជានៅតែបន្តឈរជើងយ៉ាងរឹងមាំស្វាហាប់មោះមុតនិងនៅតែប្រយុទ្ធតស៊ូយ៉ាងស្វិតស្វាញតតាំងជាមួយសត្រូវឈ្លានពានគ្រប់សមរភូមិទាំងអស់ក្នុងការបំពេញតួនាទីភារកិច្ចរបស់ខ្លួនដើម្បីការពារអធិបតេយ្យនិងប្រជាជនរបស់កម្ពុជាយើងក៏បញ្ជាក់ឡើងវិញនៅសិទ្ធិស្វ័យការពារដែនអធិបតេយ្យរបស់យើងដោយដែលមានចែងនៅក្នុងច្បាប់អន្តរជាតិទោះក្នុងតម្លៃណាក៏ដោយសូមប្រជាពលរដ្ឋបន្តជឿជាក់និងលើកទឹកចិត្តដល់វីរៈកងទ័ពដ៏អង់អាចក្លាហានរបស់យើងដែលកំពុងតស៊ូប្រយុទ្ធយ៉ាងស្វិតស្វាញនៅក្នុងគ្រប់សមរភូមិទាំងអស់រាជរដ្ឋាភិបាលកងទ័ពនិងប្រជាជនរួបរวมគ្នាជាធ្លុងមួយក្នុងការការពារទឹកដីសេចក្តីថ្លៃថ្នូរនិងអធិបតេយ្យភាពរបស់យើងដោយអង់អាចក្លាហាននិងដោយមិនងាករេទោះក្នុងកលៈទេសៈណាក៏ដោយសម្រាប់ព័ត៌មានបន្ថែមអំពីស្ថានភាពជួរមុខនៃការឈ្លានពានរបស់ថៃមកលើកម្ពុជាក្រសួងការពារជាតិនឹងចេញផ្សាយតាមនៅក្នុងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយផ្លូវការរបស់ក្រសួងការពារជាតិ Greetings to the general public and members of the press. This morning, I would like to update on the situation of the Thai invasion and armed attacks launched on Cambodian territory in the 4th and 5th military region on December 21st, 2025, which enter the 15 days. The Thai side has continuously violated the ceasefire and the joint declaration signed by the Prime Minister of the Kingdom of Cambodia and the Kingdom of Thailand on October 26, 2025. Now I would like to update on the situation of the Thai aggression and attack on certain areas within the sovereign territory of Cambodia. First, the frontline situation at the 4th military region, Udon Minjay province. The Thai military continues its attacks to invade Cambodian sovereign territory.
from 5 p.m. on December 20 to 8 a.m. on December 21st, 2025. On December 20, 2025, at 5:30 p.m., the Thai military fired heavy artillery and supporting artillery into the area of Tmor Don. On December 21st, 2025, at 5 minutes past midnight, the Thai military fired 3 shots with mortar into the area of the Mon Temple. At 6:15 a.m., the Thai military began shelling with heavy artillery along with tanks ramming into the area of Tmor Don and the Mon Temple. At 6:25 a.m., the Thai military fired heavy and supporting artillery along with drones into the area of the Mon Temple. The situation in other areas remains calm, but our force continue to monitor closely and remain highly vigilant. Second, the frontline situation at the 5th Military Region in Banteay Bien Chey Province. The Thai military continue its attack on Cambodia from 12 a.m. until 8 a.m. on December 21st, 2025. At 5:50 a.m., the Thai military fired assault into the area of Bang Trakun. At 6:09 a.m., the Thai military deployed reconnaissance drone violating Cambodian airspace into the area of Prejan village. At 7:09 a.m., the Thai military fired shell into the area of Prejan village. The situation in other areas remain calm, but our force continue to monitor closely and remain highly vigilant. The Ministry of National Defense of Cambodia wishes to reiterate that Cambodia's right to self-defense is solely targeted at the Thai military targets and has never targeted at civilian area. Conversely, the Thai side has deliberately attacked locations where Cambodian civilians reside, resulted in 19 deaths, including 1 infant, and injuries to 79 innocent Cambodian civilians as of 6 p.m. December 20, 2025. Times and times again, the Thai military has utilized deceptive tactics to mask its violations of Cambodian sovereignty and territorial integrity in blatant defiance of established international legal frameworks. The Thai military's systemic aggressions against Cambodia, characterized by deployment of heavy weaponry, including F-16 fighter jets, naval warship, heavy artillery, cluster bombs, toxic gas, and all types of advanced drones, constitute a direct assault on the both innocent civilian and site of the world cultural heritage. Such conduct identifies Thailand as a state that destroys peace and security, not only between Cambodia and the entire region, but also to serve its expansionist ambition and aggression against smaller and weaker countries. We demand that the Thai military immediately cease its campaign of systemic misinformation and distortion. The path towards stability requires an immediate cessation of hostility, strict adherence to the ceasefire, and full of re-implementation of joint declaration on the peace agreement between Cambodia and Thailand. The Thai leadership must now demonstrate its sincerity, transparency, and commitment to international laws through responsible action rather than hollow rhetoric and lies.
dissent, Cambodia called on the international community to strongly condemn Thailand's violation of the joint declaration and its repeated war crimes and unlawful activity, as well as demand that Thailand must take full responsibility for such brazen violation. Cambodia urged that Thailand immediately stop all hostile activity and withdraw its force from Cambodia's territorial integrity and avoid acts of incursion and aggression that threaten peace and stability in the region as a whole. សូមអរគុណចំពោះការតាមដានស្ដាប់នៃការធ្វើបច្ចុប្បន្នភាពរបស់ក្រសួងការពារជាតិនៅពេលនេះនាងខ្ញុំនឹងជម្រាបជូននៅការវិវត្តថ្មីៗនៅតាមបន្ទាត់ព្រំដែនអំពីការធ្វើសកម្មភាពរំលោភឈ្លានពានរបស់យោធាថៃមកលើកម្ពុជានៅពេលក្រោយបន្ថែមទៀតសូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា